Manifestasi dalam F ya. Kalau jaket tu buka lah F ya. Jaket tu buka lah F ya. Dari Mak Manifestasi dalam. Jaket. Jikok dari kurin sayo, sayo tek pasan dulu di malam kini, kabake urang kadai, ya, mancaliak nan pakai baju putiah ko, manuah-nuah di malam kini, manangah di malam ko, tapi jauah dari malam, ya. Tolong, temani ciek urang kadai. Temani ciek, ya, jauh kurin sayo, duduk belakang, ya. Berikut dari si Ed, bapasan kabake urang kadai, ya, nan gadang tu lah, gadang tu, beda urang kadai, ya, gadang tu, gadang ketek, tempatnyo tu, ya, beda foto dan nanti tu, biar nak dicuci, ya. Yo, dari tengah guru sayo, yo, sangko den ado surang sajo nan lain awih, nan caliak nan pakai baju putiah ko di malam ini, yo. Gawen pun awih-awih tu turun, yo. Bangah datang, yo, japuik jo suruah ka dapua di malam ini, yo. Apo itu gawen, yo? Oke, ko teman iko. Terbaik. Itu ya. Ayo nanti pilih gitu. Boleh, buat nanti musik dari malam ini boleh. Bahasa dari Ladang Maja di malam. Ya, berikut dari David di malam ini, seketek pasan untuk kabake MT Palamo, dia nak terus ada gulai, jan namuah diurangnyo, ya, jan namuah diurangnyo, kasihan dalam dan tujuannya. Dalam balik terus ada. Dia pakai, balik terus ada. yang pacak di malam kini, tarikot di panarikan mulia barendang di malam kini, nan baduo di tangah ko, goyang pompa garobak lai jaleh di bagadang dia. Nak bajakan goyang pompa garobak nan baduo ko. Nan baju kuniang tu lah bajakan, tolong aja ka pakai baju putiah ciek, goyang pompa garobak. Yang baik ka bajakan garobak. Kalau indak pakai tipak dari baju putiah ko, goyang pompa garobak ko, bialah diajakan dari Gurun Sayo ka muko di malam kini, ya. Nah, tolong ajakanlah di Gurun Sayo goyang pompa garobak ko. Sia nan manjago? Tukang goyang manjago Gurun Sayo. Gurun Sayo nan manjago. Yo, manjago Gurun Sayo, yo, ndak Gurun Sayo manjago ka samo je, itu aja jadi tu dah. Dah, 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 ya. Sini. Tolong baliak dulu ciek lai, barilah lagu dari ko. Naik di malam kini, tolong ajarkan panalah dulu di malam kini. Tukang goyang aja, cerita goyang pompa garobak aja dia. Ya. Pompa garobak, pompa garobak. Ya, pompa garobak, pompa garobak, ya. Goyang pompa garobak, goyang pompa garobak, ya. Tapi jalan ka muko, jangan jam mana, ya. Tu bisa ruang bisa pintu, ya. Kau bagi cik nampak jorong mamacian. Kenapa gitu? Goyang pompa garobak, ya. Goyang pompa garobak, kaki, ya, apa? Dari CN di malam ini, kawasan Gabagai di UK, bacaliak goyang pompa garobak sabanta ko, kalau memang dicarita, ya, memang ditancang jalan ka muko, ya, cando itu tu, gak dia goyang kancang rendah, ka muko tu, ya. Nampak je ndak dia tu. Tolong. Kan, nanti ko goyang pompa garobak. Nomor 2 goyang garobak. Oh, misalnya, bayangkan ado garobak di muko UK, UK mamacik pompa, apa cara mamompa bukan garobak? Apa lagi macam ada garobak? Tolong ajakan saketek Medan, ya. Kalau muah Medan maajakan baliak goyang pompa garobak ko, kami agiah baliak duo lai nan merah, ya. Jadi macam ni. Ngacek je, bayangkan duo garobak di pulau, kacik pompa cik. Boleh, boleh, boleh. Indak bana doh goyang pompa gerobak di malam ini, goyang pandai mancak sabatang koncak tu sajo, goyang pompa bot mancari aia. Iyo, daripado teknis, Dik, yo, jan acok bana, Dik, basanda-sanda tu di malam kini, Dik, atau bengkok ka balakang bagai di malam kini, Bapak jorok bantuak-bantuak indak nio tu di malam kini, padahal iman lah taguncang bana di malam kini tu, yo. Sangko ka kampuang sabanta ko, kironyo badannyo manggetek, yo. Grrrr, yo. Barikuik dari Pak Jorok, Isis sakali ko juo bapasan kabake Pak Kato Isis, bukan tu itu di malam kini Pak Kato Isis, yo. Manjadi adiak ko bagoyang di malam kini, takana di Pak Jorok di malam ko goyang kocok ka talua, yo. Untuak nampak raso-raso ka bisa ko, tipak dari nan adiak ko goyang kocok ka talua di malam kini, yo. Kocok talua. Galeh tu pacik di tangan kida, kocok di tangan. Asik. Nah, cici, cici, cici. Kalau indak pulo, indak pandai pulo nan lain di malam kini, indak bisa goyang kocok talua, indak bisa pulo goyang pompa garobak, indak bisa pulo goyang pompa aia nan kecek tu nah. Nah, cubo pacik, salua lah di muko tu pacik lah. Ah, tu puta aja tu goyang dia. Ini kuek lah, pacah salua si Deki tu. Oke, tu aja. Bisuak, Deki, kalau kami salua limo, salua kita copak aja lah. Oke, terima kasih. Asik. Oke, bakal rancak dia pacik salua Deki tu, nah, biaso. Dari si Ed Saraka Gurun Sayo, Diak ya, UK ya, bia nak jateh bana tatumpu atau indaknyo, saluang di bawah di malam kini ya, tu ajak tas ko banyak. Bia nampak. Nah, tu. Cepat tu ya. Nah. Sabanta. Diak. Biar ndak batambah di malam ini, Diak, ya. Tas ka lah banyak tu, Diak. Banta ruko ko, Diak. Banta deh, di jaket tu nah. Sabanta. Uda ko, uda tu, itu ado jo paragai di rumah dia. Lah, suruah diajak tas, sabanta ko diajaknyo, tu suruah lo manjakkan banta ajo lah dia. Jadi, ting sawah ajo lah, Los. Biasonyo kalau babayang, sambia mamacik saluang tu, madok tu kamera tu, madok. Kari, dulu ya. Ilang saluang dari Jakarta. itu, baik, baik bacengkok di malam kini, Pak Suko dan sabanta ko ibarat kuta jadi malam kini, ya. Aku nak manga, aku mangko. Oh, monetisasi. Oh, mancaliak kode tu, adiak goyang di malam ini, kisah bana lah jadi di malam tu, tipak dari Pak Jorong tu, nak yang katik ka bawah, capek-capek, cecet pun jo, yang meja, babang bagapo, brrr, brrr, gitu, pokoknya. Mungkin dari guru saya, saya ada pasal dulu di malam ini. Dan merah dan tukang mayak di malam tu, mancaliak UK bagoyang di malam ini, bakok diputar aja dulu aja. Indak deh. Bangso sumayang, salat wajib, tahiyatul masjid, duit deh. Ka dalam keadaan bersama Fatimah tadi. Sumayang subuah. Bapasan ka Bakeh Siet dulu di malam ini, kin saruang lai, Ed, ya. Tenang, Ed, sanang lah, Ed, kin saruang kota. Wih, apa dia tanya apa di ko jo? Di ko bajang. Sahabat aku di malam ini dah as ya. Di ko jo lah sampai ka dah as. Di ko jo lah sampai ka dah as ya. Ayo, ganti ya, jangan lah. Mancaliak tipak dari UK Pamacik Saluang di malam ini dan tukang mayak dan. Saluang, saluang, Eki. Saluang, saluang, Eki. Oh. UK, mandok ka lah bacubo goyang di malam ini. Cubo balakang ni. Mandok ka dindiang goyang ni, UK. Papanjang, kalau mandok ka dindiang, papanjang lagu di situ itu dah ya. Iyo, tu mah, UK, ya, kok tambah sifat dari UK di malam kini, duduak bagoyang di malam kini, pacik saluang tu, puta duduak bagoyang di malam kini, mandok ka dindiang, ya, untuak puta duduak tu malam ko aman, ya. Layu biko, ya. Berikut dari Bapak Teksis, ya. Makanya duduak balakang titiak di malam kini bagoyang. Kok turun je jauh goyang, bah, itulah masuk ada, ya. Indak jo baa di malam kini, tu cak ide di bawah sini, ya, mak, indak, ya. Dari Mak Sidi, kalau tipak dari Mak Sidi, di malam kini caro itu, ya, bara tatok kombonyo turun di malam kini, kok sekira turun jo jamuangnyo. Berikut ya, dari si Ed, oh, itu pulo Bapak ya, Bapak Sadar Bang Tesis Samantha tu, kalau nak goyang ka bawah di malam ini, amuah tu jo caronyo juga ya, tapi batajatan ka bagian tangah dalam tiak, dari masih dalam, tetap tambah indak yang pikir jadi kok ya. Bah, itu dia, ya, itu je tu ya. Anak harimau, bah, pandangan bayang dari Jakarta. Anak harimau mau bayang si anu, anu. dukun jo ndak baa, ko masalah di Indah. Bisa jadi ndak baa, kalau ini pamain dukun tu syaratnyo. Iko pasal dari Indah di malam kini. Yo, bak samo jo ko pasal dari Mak Sidi, serta tadi, manjawek Mak Sidi lah main dah di malam kini je tu, yo. Bak, racun dunia sudah. Barikuik dari si Ed, sarato guru sayo di malam kini, dek Haji di Tugadai Lapiak, baitu juo jo Haji Masih Kalam bagai di malam kini, yang kadang tu ado Bang Anto Isis ini, tu namuahnyo tu di bawah di malam kini, pacam manih pun, baitu juo, yo, tu caronyo, lai, Bang. Lai, Bang, tibo dari Bang Anto Isis dia. Itu tak tahu kalau dulu di malam kini, jo caronyo, yo. Saudara, dari guru sayo, sarato si Ed di malam kini, jangan diam aja. Bagak dia nyoba ka teksis ya, di malam kini. Nah, yang teh hangatnya menurunkan di malam ini. Tapi kalau kita dari kami di malam ini, Allah dia goyang di bawah di malam pun, tapi masuk di dalam tapi dia nak rasakan sama aja, goyang sini. Ya, macam ni ya, dari masyarakat. Kalau dapat tiba dari UK, bagoyang ka bawah di malam ini, ya, duduak di sabalah guru sayo tu di malam ini, ya. Biarlah guru sayo manjawek jalan ka muko di malam ini, ya. Kalau lain namuah duduak di dakek guru sayo di malam kini, ya, biarlah tiba dari kami mangungsi duduak di malam tu. Masuak kami ka dalam oto tu, kayu kuat, ya. Dari sini bapasan ka bagian nan paja, ya, bialah. Dek, ndak ado nan paja, bialah nan paja, nan busi, dek, ndak ado, ndak ado, dek, bon-bon, begitu juo, dek, setek tu mah, ya. Dek, ndak ado, ya, tapi ndak ado nan paja, ndak ado, ya, dek, ndak ado. Hari ka-70 hari Kamis, ya, ndak mungkin, ya. Kalau iyo ka turun, ka turun juo surang di malam kini. Kau lai tampak di malam ko. Kalau ndak, dalam wakatu 5 minit, dia nanti itu dia. Yo, turun ke. manjuruak turun saiyo, eh. Manjuruak turun dia, nan dapek angek, nan dapek nan setek. Jadi, macam kalau dapek nan setek, eh. Ah, jadi cari aja lah, eh. Dari Medan. Barikuik, dari si Ed bapasan kabake Daniel Maja, den pindah duduak ka muko, bapindah sabanta ka tangah, Daniel Maja, yo. Den lah caliak dari muko tu lah nan catu di den, yo. Itu gadang, eh. Gadang, gadang, gadang. Yo, gadang, gadang. Baiklah. Dari Guru Zayo bapasan kabake Daniel Maja, Daniel Maja tu ndak iyo ko di malam ini, sandang tu lah, pakai baju kuniang ko ka bawah di malam ini, ya. Kan tu tahu pakai baju kuniang aja. Ndak pernah turun ka padang, ko sandang tu bawah piku aja. Mana kayu? Barikuik, dari Ladang Paja, saketek pasan dulu kami turun sayo di malam ini, jan dulu nak jaleh daas yo, mangapa nak baju kuniang di malam ini yo. Sadangkan di badan daas manyuruah Yuki duduak ka bawah di malam ini yo, nah, ini nan paling mulek mancaliak di malam ini yo, bantuak bangih di badan yo. Jadi lapornyo, lapornyo ka Pak dan Tiko, dah tu manjawab lah. Kamudian, Pak dan Tiko lah. Jadi, alhamdulillah, iyo, itu sudah dibuka. Ayo, itu, Pak, ke sana dengan aja. Apa yang kita dengan aja? Ya, Pak. Kita dengar, kita dengar, kita dengar. Misi, misi. Misi, oke. Iyo, wangek duduak dakek guru sayo tu, dia kecil, ado masalah. Dari tanya masalah, dia iriang je mukonyo. Dia tak ada masalah, dia iriang je. Aneh. Acok-acok tu mukonyo, kek. Angek, namanya. Tarik, namanya. Jadi, ada yang di sini. Dari Ladang Paja, kalau nak mamakai karoseri oto ko, indak dari muko doh, dari sampiang, indak dari balakang, yo. Nah, kalau padiang ko indak ado bodi ko, yo. Mamakai dari muko, balakang, yo, indak doh. Kalau dikaji pakar moto di malam ini, dia mancaliak tinggi tahun moto urang, yo. Tahun tinggi, tahun rendah, yo. Tinggi kapalonyo potong tak, itu dipakai di malam ini di muko urang, yo. Bulek lampunyo batambah, ah, itu lah. Bisiak batanyo ka bagian tu, nan pajak ciek dulu. Oh, nan pajak, yo. Oh, iko tu bara otonyo, Bapak, samo ado biu tinggi lah punyo. Tu randah atau tinggi? Iko nan namonyo disabuikkan dek urang kiri mato kuciang tu nyo. Ah, bulek lampunyo iko tu nyo. Bagi dari nan yang paja, saketek pasan dulu kabake si N, ya, kan nampak dek si N lah. Yang mancatat nomor kabake HP ka as guru sayo di malam ini, alah yang maja mak dahulu, mak pa ada di balakang sakali. 0813 sekian, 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 nampak dan besok MBC sakali. Ndak cayo den, mungkin ka sidin mamintak ka mah, tapi kadahuluan di malam ko. Alhamdulillah, kumpul jadi. Baca dulu. Baca dulu tu, oke. KEM naik. Ini baca punya. Tadi dia baca. Dari UK, papanjang lagu KM naik. Oh, dari baca Meriam ada, tidak, Meriam ada. Samo iyo dah as ya, dari Ladang Pajak. Bahasa buat dari tu kuciang balakang samo oke lah ya. Kulit samo doh. Pajalanan samo doh. Barikuik dari Ladang Maja, tu basabab bangko jadi malam kini dan suruah tipak dari UK tu turun di malam ko, dan tipak dari Jarak Sebut agak payah pulo ka muko saketek yang, dan kedua di payah di bawah tagak di bapak jadi malam kini, ya, dah asli sayo, ya. Ka muko oke lah saketek ko dah ada pangan-pangan, kan, ya. Kalau ka muko dah asli mati dibuat sini. Dari Ladang Maja, saketek pasan dulu ka bagai si Ed di malam kini, ya. Ed, ya, sakik ati den ka guru sayo di malam kini, ya. Au-au, ini duit jadi malam ko den minta kopi satangah lai, ya. Kopi satangah lai, ya. Dak muah dak kalau ada itu. Apo yang tapi banyak aku je belum, Bang? Dan ibu dek kawan sajo di malam ini di rumah, daripado mintak aia pulo di malam ini, ko indak tahu tapi lah, baranang tu lah, tapi ketek di malam lah, ya. Sasok jo aia tu nah. Mau lalu ikat-ikat tu sakali. Biko kalau lah sudah nyo duduak di malam kini jo daas guru sayo di malam ko, jan lupo daas basalam jo urang tuo, biko saketek di biak nak pindah tu, saketek angek batangan UK tu di malam kini, ya. Indak bana basalam jo UK jo daas, lah kan ado iro-iro jo tingga aja. Berikut dari Ladang Manja, saketek pasan untuak ka bakeh Lin di malam kini, Lin, ya, Uda taragak di kasorok beko, Lin. Samo Uda tu pulang beko, Dek, ya, Uda nak ka manjalo kibran anak Uda tu, mah. Langsung sajo UK sakali jatuah je, Dek, ya. Sila. Kalau tibo dari Bang Anto Isin, nan tadi sampaikan di malam kini, Pak Jarang WA, nan tadi sampaikan indak, dan malah pakai guru sayo tu, nak tengah gitu, ya. Jadi, Pak Dorong, ya, kalau tibo dari baun-baun yang tadi dikiahkan di malam kini, lah sudah tidak sepuluh sayo, nah, diakhirkan di kota bagai Bang Anto Isin tu, ya, baun-baunnyo pun lah, ya, Pak Dorong, kalau nak niat baun-baun tu, setek, iyalah, jadi harus setek satu, ya. Ya, berikut dari Bang Teksis, ya. Kalau tibo dari Bang Teksis di malam kini, mancaliak sikit pun di malam kini dari buah. Sabab dari tu, ya, dari belakang kan buah di malam kini mancaliak tibo dari nan UK di malam geledah, ya. Kalau Bang Teksis, nah, tadi agak, apa lihat dari sinan tu, nah, ya. Kalau tibo dari si Ed pun, baitu pulo mah di malam kini baganto yang mancaliak sarupo itu ko di malam kini, ibaratkan minum, rumah lalapeh pulo, tibo dari si Ed dulu di malam kini, Pak, ya. Jadi lah, di malam kini, ka balakang di dulu di malam kini, tuan yang lapeh mancaliak, ado lo lapeh stek. Ah, lapeh. Ya, kalau kami ko nan ka disampaikan di malam kini, caliak je lah di sinan, nan lapeh tu di malam kini, apolah nan lapeh, ya. Kalau tibo dari kami nan ka disampaikan, sabab buruan je dah guru sayo ko, ya. Cik tanda tangan, ya. Berikut dari Ladang Maja, Daas pun nak malai Daas, ya, amak SMS sabanta ko kambiang awak lapeh, ya. Wadah mamasuakan ka wadah, ya, tapi kambiang tu lapeh, itu ado masuak duo awak tu dah, ya. Berikut dari si Ed, ya, kalau model tu agak, ya, kadang-kadang tu manganto lah, cok, sapacakian jo guru sayo tu, ya, kalau lain sapaguruan, ya. Kalau tadi aku tadi koko biasa, ya, cik, baru lah, sudah as guru sayo di malam ini, kalau si Ed, ya, enak. Ya, yo, baraja-raja nak di si Ed di malam ini ke guru sayo, ya, kalau lapeh baraja guru sayo, ah, situ kemudian tiba dari Bang Teksis itu lah, ya. Kalau tipak dari Daas, sabanta ko nan diang majaras, sabalun pulang tipak dari UK ko, nan Daas alun ka pulang, ado kalau pakaru kambiang nan lapeh tu, kecek jo ka kalah kamak di anu nan kambiang tu, ya. Daas sudah sapasalok sakali. Oh, nan dakek rumah ini tingga ko. Oh, sapasalok sakali, yo. Oh, bisuak pi ka Solok, awak nak pi baraja. Ka Solok bisuak. Kan dia kan ngeceknyo ka Solok bisuak, ah. Bakawan inyo, yo. Minum, minum lah aia, Pak. Minum lah aia. Minum lah aia. Anak hari baru. Ya, anak harimau di malam kini pulang lah dulu di malam tu, biarlah ditaruhkan dek anak harimau di malam kini, ya. Anak harimau Silalang di pamit ke gambar di malam tu. Jadi, anak harimau Silalang dan rombongan, terima kasih banyak-banyak, ya, berjalan. Bapak samanjak UK duduak di balakang Daas guru sayo di malam kini, ya, dan minum kopi susu dan sabanta ko tambah pakek kopi susu dan buek dan minum raso ojek tambah pageletin-pintin raso ojek, ya. Kada manja, itu ka kopi ko, ya. Tapi jangan ada manja tu. Sajak di UK duduak di sinan tu lah, sajak di muko duduak UK tu di malam kini, ya, tambah pakek raso kopi susu, ya, pageletin-pintin raso ojek, ya. Katap raso ojek.